County Commissioner wa Kitui, Kipchumba Ruto, easya kana kĩsiĩi kĩnene kĩla kĩendee na kũsiĩĩa ĩseso kana kĩkonetye kũsiĩĩa ĩseso ya kwĩandĩkĩthya kwa mũtalatala mweũ wa ũiiti wa SHA nĩ ũvalũku wa amwe ma makivũ na maovisa ma nyumba kumi. Kipchumba easya kana no ene nthĩ 102 meyandĩkĩthĩtye mũtalatalanĩ ũũ kauntinĩ ya Kitui, aitũla mũtĩ maovisa ma silikalĩ kwa kũlea kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ, aikany'a kana ala meũkomea wĩa nĩmekwosewa matambya ala maĩlĩte. Onesmus. Kũlekelelya wĩa kwa amwe ma makivũ na nyumba kumi nĩkũendee na kwĩkĩa wia ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ nthĩnĩ wa kadi ya ũiiti ya SHA kauntinĩ ya Kitui. County Commissioner wa kaunti ya Kitui, Kipchumba Ruto, nĩwamatũla mũtĩ makivũ, anini moo vamwe na nyumba kumi kwondũ wa kũlea kũsukumĩa ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na SHA, vala waweta kana ĩtambya yĩu Kitui yosetwe kwa ũleelu mũnene na kũtuma silikalĩ nene yonekete kwĩanĩsya kĩthito kyayo kya kwenda ene nthĩ meyandĩkĩthye nthĩnĩ wa walany'o ũũ wa SHA. SHA ndio ilireplace NHIF. Na hiyo SHA inalenga kitu tunaita universal health coverage. And it is supposed to ensure equitable access to health care for all Kenyans, irrespective of the status. It is also aimed at addressing shortcomings of NHIF. NHIF ni wale walikuwa wanafanya kazi. Hii inabeba kila mtu. County Commissioner nĩwaweta kana ene nthĩ 102 vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmo meyandĩkĩthĩtye, vala waweta ũtalo ũsu wĩ nthĩ mũno yasianw'a na ũtalo wa ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, vala wenda atongoi ma silikalĩ isionĩ sya ndũanĩ mose ĩtambya na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmayandĩkĩthya na SHA. Kitui so far, so far, we have registered 102,000 as of yesterday. Mumesikia watu wa Kitui, andũ maitũ wa Kitui, ma Kitui. We have registered 102,000 since the inception of SHA. And it is 22%. Na tuko number 37 out of 47 counties. Tuko kwa mkia. Ilhali tuko na chiefs over 600 chiefs, 430 assistant chiefs, 177 locations. Na wako na village elders, wako na nyumba kumi, wako na community policing, na wanashindwa na kazi. Kipchumba nĩwaweta ĩtambya nĩkwosewa ala mena ũleelu vatanĩ wa kũandĩkĩthya ene nthĩ nthĩnĩ wa walany'o ũũ wa SHA, ĩweta walany'o ũũ wĩna vata mũno na ndwaĩle kũlekelelwa kwa kĩwango kĩu. We are not very happy. Wako na uniform, wamepewa na ground na serikali. Naomba hawa watembee kama siafu from house to house and ensure we improve the registration of all persons within Kitui within the next 2 weeks, so that tupeleke scale yetu from number 37 out of 47 to somewhere top 10, si ndio? Ama number 1. Because we are so many. Hakuna kaunti ingine iko na chiefs kama Kitui. ACCs wengi. DCCs 19. Tunashindwa kwa nini? Then tuungane na county government. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.